Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asr namazı, şam namazının arası inşallah ağız açıp az kaldı. Kılay kılası. Müslümanlar kancha savdodan, ovmin savdodan bilan qaranglar. Maşallah. Anasını arkalab alıp معلش savab nacib. الله يرضى عليك يا ابني معلش Allahu akbar. Allahu akbar. معلش يا ابني ما شاء الله. خليك يا حاج. Allahu akbar. انا مش انا خايفه معلش خليك خليك. انت صايم يا اخويا ما حرام فيش دعوة. أهي جنة إن شاء الله. يا رب. ما شاء الله. خليك يا حاج. تقبل الله. Anasını ما شاء الله. Ya Allah. يا ابني Osunda ırmaklar nasip et. Allah osunda ırmaklar nasip et. Anasını arkalap oldu. Alhamdulillah. Osunda ırmaklar nasip etsin. Allah razı olsun.